Mapay nga adlaw han kasi ko baryuhanon ang Barangay San Pedro MacArthur Leyte. Mga constituents ko ha Barangay San Pedro. Ana kon ordinansa nga ginisponsoran gin priority nga maaprubahan. Salamat nga yan han aton igkasi barangay official labinahan aton kapitan gintugutan kita hini makapaghimuhin ordinansa sugad man naton mga SB member pinanguluhan na naton Vice Mayor Honorable Vice Mayor Jesus Baranda. Damo nga salamat tayo mga sir. Aprobado na po naton ordinansa. An ordinance establishing the Barangay Educational Financial Assistance Program for the development rights of qualified enrolled and current college student of Barangay San Pedro approaching and appropriating funds relative thereto. Pag na natin ordinansa ha nga ginisponsoran sa ini nga ordinansa mga idol nga akon gin priority nga ginhimo. Aprobado na po natin mga natin ordinansa. So para nga tuhan mga taga San Pedro ha, by next year pwede na natin ini ma-avail nga aton ordinansa nga financial educational assistance para naton college student. Gamay gala ni gutila ini pero magabulig na gapin aton pro pamasahe. Salamat hanaton barangay kapitan na budgetan ini by next year mga idol at na ini matitilawan naton mga estudyante. Salamat ngayon ha gihapon ang mga kasi ko barangay official nga gin tugutan ini nga aton ordinansa. So by February or March siguro pwede na ini ang paghahatag ini nga aton assistance nakaduha sa katuig gamay gad ni pero kila ito by February first semester mahatag, second semester mahatag. So mga kasi ko barangay San Pedro. Okay, damong salamat tayo nga tanan. Adi ha, aprobado na ini. Tikang SB, ginaprobaran na ini SB, adi. Anira resolution, aprobado na. Pirmado na nira nga tanan. Labi na naton minahal nga Mayor Rodin Babanti, aprobado na ini. Okay, mga idol. Damong salamat. Bye-bye.